Dziko la Malawi ladzidzimuka. Mtsogoleri wamkulu wa miyambo Senior Chief Malemya akupezeka pakati pa mlandu waukulu kwambiri womwe ukugwedeza dziko lonse, kugonana ndi mwana wang'ono, kuthandiza kuchotsa mimba, ndiponso pano khoti lalikulu likukana belo komanso DNA test. Kodi chenicheni ndi chiyani? Kodi chilungamo chikuyenda bwanji mu nkhani iyi yodzaza ndi mikangano? Lero tikubweretsa nkhani yonse kuyambira poyamba mpaka chigamulo chatsopano cha High Court mwatsatanetsatane, osasiya chilichonse. Koma kuti timvesese komanso kudziwa zambiri, tipitire kukhalira limodzi kuyamba video kufika kumapeto. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Mu mwezi wa March 2026 kuzomba ku Malawi, apolisi anachita ntchito yayikulu kwambiri. Iwo anamanga Senior Chief Malemya yemwe dzina lake lenileni ndi Lloyd Clement. Chifukwa chakumangidwa kwake chinali chakuti ankati anagonana ndi mwana wamkazi osakwana zaka 18, ndipo pambuyo pake ankati anathandiza kapena kukakamiza kuchotsa mimba. Izi zinakhala nkhani yayikulu chifukwa si munthu wamba ndi mtsogoleri wa miyambo kapena kuti ndi mtsogoleri wa mudzi. Mlandu ukukhuza mwana wang'ono amene pa chizungu amangoti minor, ndipo ukukhuza milandu iwiri yolemera kwambiri mu lamulo la Malawi. Munthu amene anapereka madandaulo dzina lake ndi Angela Wood Martin. Nkhani inafalikira kwambiri ndipo anthu anayamba kufunsa kuti kodi zimenezi nzoona kapena ndi mlandu wongopangidwa. Pambuyo pakumangidwa, mlandu unafika ku khoti la magistrate kuzomba. Pa nthawi yoyamba ya court, lawyer wa chief anapempha kuti amupatse belo, koma khoti linakana. Chifukwa chakukana chinali chonena kuti kuopa kuti akamasulidwa angathawire mlandu, kuopa kuti angasokoneze mboni, kuopa kuti angasinthenso umboni. Boma linati lili ndi mboni pafupifupi 8. Mboni zimenezi zikuphatikiza abambo a mwana yemwe akukhuzidwa, anthu ena omwe ankadziwanso za nkhaniyi. Pamene milandu inkayamba, panali vuto lalikulu. Mboni zina sizimabwera ku khoti, ndipo khoti lakhala likuyimisa mlandu kangapo, ndipo izi zinapangisa mlandu kuchedwa, anthu kufunsa ngati chilungamo chikuchedwa. Ngakhale izi zili choncho, khoti linapitiriza kukana belo nthawi zonse. Boma linamuzenga milandu iwiri yayikulu: kugonana ndi mwana kapena kuti defilement. Izi zikutanthauza kuti kugonana ndi munthu wosakwana zaka 18 ndi mlandu waukulu kwambiri ku Malawi, chifukwa umakhuza chitetezo cha ana, umakhala ndi chilango chachikulu. Ndipo mlandu wachiwiri ndi kuthandiza kuchotsa mimba, pamene pa chizungu amangoti aiding abortion. Izi zikutanthauza kuti kuthandiza kuchotsa mimba, kukakamiza kapena kupanga njira yochotsera mimba. Izi nzoletsedwa kwambiri mu lamulo la Malawi. Pa April 7, 2026, khoti linapereka chigamulo chofunika kwambiri. Senior Chief Malemya anapezeka olakwa pa milandu yonse iwiri. Izi zikutanthauza kuti khoti linakhulupirira umboni womwe unaperekedwa. Mlandu sunangokhala mawu, koma unasimikizika ndi umboni. Izi zinakhala chigamulo chosintha kwambiri mlandu wonse. Pambuyo pa chigamulochi chimene chinapangidwa ku magistrate, mlandu unakafika kuzomba High Court. Lawyer wa chief yemwe ndi Patrick Debwe anapempha zinthu ziwiri zazikulu ku bwalo la milandu lalikulu la Zomba High Court. Ndipo iye adapempha belo kuti chief amasulidwe kwa kanthawi, komanso pachitike DNA test kuti adziwe ngati chief ndiye bambo wa mimba yomwe inachotsedwa. Ngani ya DNA test, lawyer ananena kuti DNA ingathandize kusimikizira paternity kapena kuti bambo weniweni wa mwanayo, koma khoti linakana chifukwa mlandu siwokhuza bambo wa mwana. Mlandu ndi wokhuza kugonana ndi mwana komanso kuchotsedwa mimba. Khoti linanena kuti ngakhale DNA itasonyeza bambo weniweni, sizisintha mlandu womwe ukuweruzidwa. Woweruza Judge Elijah Daniels anapereka chigamulo chotsatira.
belo inakanidwa chifukwa mlandu ukhoza kuchedwa kumaliza ngati atamasulidwa. Chinthu china, DNA test inakanidwa chifukwa si nkhani ya paternity kapena si nkhani yofuna kupeza mwini wake wa mimba, ndi nkhani ya milandu ya defilement ndi abortion. Ndipo khoti lapereka tsiku lotsatira limene mlandu uzabwererenso kuti uyambe, ndipo mlandu uzapitirira pa 5 May 2026, ndipo loya wa chief walola kuti apite ku apilu kapena kuti kukadandaula chigamulo cha khoti. Koma nkhani si kungokhala yodzidzimutsa yokha, koma ikukhalanso nkhani yopereka maphunziro omwe anthu ayenera kudziwapo. Phunziro loyamba ndilonena kuti chilamulo sichisankha munthu. Nkhani ikutiphunzitsa kuti ngakhale munthu ali mtsogoleri wa miyambo kapena kuti chief kapena munthu wodziwika, akalakwira lamulo amayankha mlandu mofanana ndi aliyense. Phunziro, udindo kapena mphamvu sizimakupasa ufulu wophwanya malamulo. Ndipo chinthu chachiwiri, ana ayenera kutetezeka nthawi zonse. Mlandu wokhoza kugonana ndi mwana kapena kuti defilement ukuonetsa kuti ana ali ndi ufulu otetezedwa. Palibe munthu aliyense amene ali ndi ufulu wovulaza mwana. Ndipo phunziro lalikulu ndi lakuti kutetezana ndi udindo wa aliyense, banja, boma ndi anthu onse. Kugwiritsa ntchito malo olamulira sizithandiza kuti uphwanye ufulu wa malamulo. Mtsogoleri wa miyambo ali ndi udindo wosogolera anthu, komanso si ufulu wochita zolakwika. Utsogoleri weniweni umayenera kukhala chitsanzo cha makhalidwe abwino, osati kugwiritsa ntchito mphamvu molakwika. Khoti linakana belo ndi DNA chifukwa linatsatira malamulo osati malingaliro a anthu. Ndipo phunziro lalikulu ndi lakuti milandu imasankhidwa ndi umboni, osati mphekesera kapena maganizo a anthu. Ndipo kusaperekera kwa belo ngati palipo chiyembekezo cha chisokonezo, khoti linakana kumasula chief chifukwa angasokoneze mboni, angathawire mlandu. Ndipo phunziro lalikulu ndi lokuti belo imaperekedwa kapena kukanidwa potengera chitetezo cha mlandu osati chifundo chokha ayi. Ndipo nkhani ina ndiye kuti DNA siyofunika mu milandu yonse. Khoti linakana DNA test chifukwa si mlandu wa paternity kapena si mlandu ofuna kupeza bambo weniweni wa mimba yomwe idachosedwa, koma ndi mlandu wakugonana ndi mwana ndi kukakamiza kuti achose mimbayo. Ndipo phunziro lalikulu ndi lokuti umboni uyenera kugwirizana ndi mtundu wa mlandu omwe ukuweruzidwa. Ndipo chinthu china, chilungamo chimafuna nthawi koma chimafika. Mlandu unachedwa chifukwa mboni zina sizimabwera, milandu ina imayimisidwa. Koma phunziro ndi lakuti ngakhale chilungamo chitha kuchedwa, chimafunika kufika molondola. Ndipo anthu ayenera kulandira zotsatira za zochita zawo. Mlandu uwu ukuonetsa kuti zochita zolakwika zimakhala ndi zotsatira. Ndipo phunziro lalikulu ndi lakuti palibe amene ali pamwamba pa malamulo, aliyense amayankha zomwe wachita. Ndipo zolakwika zimene zimakhuza ana ndi zoopsa kwambiri. Kugonana ndi mwana ndi mlandu waukulu kwambiri chifukwa kumaononga tsogolo la mwana, kumakhuza thanzi la maganizo ndi thupi. Ndipo phunziro lalikulu ndi lakuti ana ayenera kutetezedwa ndi mphamvu zonse za lamulo ndithu. Mlandu uwu waonesa kuchedwa kwa mboni, kuchedwa kwa milandu, koma chilungamo chimafuna kuleza mtima kuti chifike molondola. Nkhani ya mfumu Malemya ikutiphunzitsa kuti lamulo limagwirira ntchito aliyense. Ana ayenera kutetezedwa, utsogoleri uyenera kukhala chitsanzo, khoti limasankha paumboni osati mphekesera. Chilungamo chimafunika nthawi koma chimafika. Ndipo mwachidule mphamvu sizimakupatsa ufulu. Ana ayenera kutetezedwa nthawi zonse. Chilamulo chimagwirira aliyense mofanana. Umboni ndiwo maziko a chilungamo. Ndiye apa ndipo mwe nkhani ya senior chief Malemya ikuyima pakali pano. Mlandu omwe wadzutsa mafunso ambiri ku Malawi konse. Kodi chilungamo chidzatsatira njira yake? Kodi khoti likupereka chigamulo cholondola kapena padzakhala kusintha pa apilu? Chinthu chimodzi chikuoneka bwino, mlandu uwu sunathe. Ndipo Malawi ikudikira mwachidwi tsiku la pa 5 May 2026. Ngati mukufuna kupitiriza kupeza nkhani zoterezi za ku Malawi ndi pa dziko lonse, musaiwale kusiya like, comment ndi subscribe kuti musaphonye nkhani ina iliyonse.
tionane mu video ina yotsatira. Khalani otetezeka, khalani cheru, ndipo mu video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu bandabi zonse Mike Thompson. Bye. If you wanna know my story, find some vida. If you wanna know your story, find some vida. I'm allowed with the kuzi